Brother wa Joshua. Mara maingĩ wĩthĩa aũme nithyĩ tũ approach ya aka, kana nithyĩ ende tiendaa kũla kwĩ aka, tikamakũlya. Kĩveti kĩĩ tikyo kyaĩka. So, yu enemy mũnene vyũ, nthũ ĩla nene ya Kyalo nĩ brother wake. Nakwa nĩkũlya. Ketha brother wake, vaũkilya. Etha brother wake, no eke kĩko ta kĩĩ kya kĩnyamũ, kũtwaa kĩveti kya mwana-a-inyia, nĩ makosa. Ĩndĩ kya kĩnyamũ. Na mayũka ĩngĩ moke, aje kwa Mũtĩsya, kwa Mũtĩsya Ngomali, ĩndĩ besa ĩyo. Kwa Mũtĩsya Ngomali, but onetha manauie yu vau nĩ kenda make, nũndũ mena mbesa, mena dollars, mena mbesa makwatie nthĩ sya nza. Nĩ makosa, yeah, nĩ mamũie kwĩkalania ĩmwe. Na ti Joshua no ũthi ũkamantha kĩveti kĩngĩ, yu nĩ mũtindĩa wonĩa vala vate. Kwaeka ngũkũlya. But kĩĩ tikyo kĩveti kyake? Kwaeka nambe kũkũlya. Nĩũkũlya kama ũnina ũtwae kĩveti kya brother waku, surely. Eka nĩ tatu ata. Eka nĩ atu ata. Kĩveti kĩya kĩ mbana kĩvũie. Nũkũtesa, nũkĩtilangĩte matũ, ndeũkĩna ilovia, nũkũkĩtesa na kana ka Joy. Na kĩikwata nzĩa kĩithi na kĩithi, na kĩyũka kĩikũlĩsya. Kwata mboyo neta. Kĩveti kĩĩ nĩkĩtomemba kĩnokie kĩkaelesya mwana-a-inyia Joshua. Kĩkamwĩa nĩ mwĩsĩ ti ata kana ata, lakini brother aku kũndetheesya kw'oko kũu nĩwona andũ ĩsye vaa nĩwona mbĩkie, ndanengae kĩ, ndambĩkaa nĩkĩ, ĩĩ, na brother iria ũmĩtĩtei, ti mũndũ tĩtĩwĩa tei ona mũndũ andũka, na imũkwata ũla mũndũ ũmwe kaimwĩlĩla wa kĩthũinĩ kwa Avulamu, aimwĩa vindya, nĩngũsisya maũndũ asu ũndũ ndonya ũthĩnĩkĩa, na ithĩnĩkĩa. Ta brother Ndathĩnĩkĩa. Ta brother wele ũthithi ũtavya mũkũũ ũndũ kĩveti kyake kya kũtavya kana wele wosa kĩtw'ĩke kyaku. Uamuzi nĩ waũ? No. Kĩla kya kĩveti kya. No. Okay. Kĩveti na kĩtethya. Ona tukizie katika aspect ya itho syĩthĩo na mila. Ona keka ũsu ndekwo kĩveti kyu na ũtwa. Na ndekwo ndetha ijo. Athi akanyithiwe kwanza nĩ kĩveti kĩtwaiwe, kĩtwaiwe. Ngetinda atĩa nĩ ya mũndũ wa kwĩka ata no ũthi akamantha na iveti nii syĩ kũu kw'onthe. Yu twĩũka tambĩĩsye mũsyĩ ũũ matw'ĩke mayũ. We nĩwaokie wosa kĩveti na atanĩisye akyo ĩ, ũtyosie mambĩĩsye kaũ. No ũlika kĩthekanĩ, Joshua ũkosa mũndũ mũkoka kwa. Boni, for me, ũw'o nĩ kana mwana-a-inyia nĩwavĩtisye. Na yu avĩtie kwaeka ngũkũlye. Yu nĩmaumie kĩtheka. Nĩwaĩlĩte, etha nĩweethĩana onake kũla meethĩanĩie. Na nĩwĩsĩ, na nĩwĩsĩ. Kĩĩ nĩ kĩveti kya brother wakwa. Na ũyosa wambĩĩe ũkĩvaasya. For me, wĩ makosa. Lakini ve o kĩndũ kĩmwe ngwona mũivĩtya. Nũndũ alĩ, nĩwũkaa ũkethĩa ng'ũmbano ko vaa saa ila mũkwĩvaany'a. Ũkĩsethĩa Mboni Benja kamwĩlĩtu kaa, wĩ ovo na wĩ ũnetyo mavia. Nakwa no nĩĩkĩtyo mavia. Ũko tũendee na ũvathũla nayu.